Serie 20, alla partenza alla 2 Luca Piccottino, alla 3 Simone Paulon, alla 5 Salma Yez Sedat, alla 6 Lorenzo Scaggiante.